Haman na alagad may kulang pa sa kabilugan kan stage kan inspeksyonon ni Alkalde Leni Robredo ang konstruksyon kan Plaza Quezon. Sigun sa alkalde, posible na ining magamit para sa mga aktibidad sa Peña Francia Fiesta, pero kaipuhan magpasiguro en kaso gahulon pagiraray sa oras ang patrabaho digdi. May report si Joel Sulina. Matapos ang ginibong meeting kay iba ang mga taga-DPWH, UAP Camarines Sur Chapter asin ang Naga City Engineering Office. Pinagmaray na bisitahon kang grupo kay iba si Mayor Leni Robredo maraman maklaro ang kahaditan na dai may habol sa bulan kan Setyembre ngunya na taon para man sa mga aktibidad sa piyesta ang patrabaho kan Plaza Quezon. Sa pagibag-ulay kay Mayor Leni Robredo, sinabi kay di na nahiling nindan na hamana ang kabilugang istruktura o building. Alagad dai paning finish sa interior asin exterior, mantang bilog naman ang stage, alagad dai pa na ikakaag ang atupa, lalo na ang disenyo kay ni korting dahon ng pili. Mantang dai pa napupunan ang pagkaagman ng concrete pebbles sa ground kang nasambitan ng plaza, ulog na sa reviewing area o atubangan kan stage. Yaon si DPWH, yaon si contractor, yaon si UANP, si mga nag-design, saka City Engineer's Office. Kung pigdi-discuss mi, may pig-explain si DPWH ka contractor, nag-decide kami, maripandumanan ta, kaya itukdo nindo. Pag-abot mi, definitely di siya matatapos in July. Ang tapos pa lang pag duman mi si stage, ang itsura niya kaya stage sa tahaw, tapos may duwang building sa gilid. Stage pa lang ang tapos pero mayong pang atop. Ang atop da mahahaluyan pa. Even sa fiesta, di siya makakahabol. Dahil, ano yata, ito pinagibo sa, garo subcontract out pinagibo dahil garo dahon ang sa iyang design. Si grounds da ipa. Pag duman mi pig clearing pa lang, pinag-uulayan pa lang si classic ang pavers na ilalaag. Ngunyang kaya ang direction ta, gabos na patrabaho sa Naga, pero may napigihiling si nature-based solutions. Itong gayon na makakadagdag sa baha. Sinabi pa kang alkalde na ang disenyo kang bagong Plaza Quezon, request niya na imbes na slab o buhos na konkreto ang flooring, mas maray na itong nagsasarungsom ang tubig. Para ban ang tubig uran, dahil natitipon sa ibabaw kan semento, asin magkaw sa paning pagbaha. Nilinaw pa kang alkalde na oras na makakuha ang kontraktor kang kinakaipuhang materyales para digdi, maikakaagtulos ini para man magamit sa bulan ni Setyembre ang Plaza Quezon, partikular ang porsyon sa nanguna kang stage asin ang reviewing area o ground. Si Design 10 Plaza Quezon, ni-requesta yan at the very start na itong instead na slab siya, garo siya concrete pavers para nag-iirarom ang tubig. Di pa sila nakaka-source. Ang kaipuhan dahil yung 150,000 pieces. Naghahanap pa sana. So, I think, ang urulay mi, kung makahanap silang supplier na makaka-provide ng 150,000 between now and August, kayang duman madagus. Pero ang magagamit na lang si ground saka si portion ng stage. Pinagsugo man kang alkalde si Mr. Allen Riandanga Concepio asin ng City Engineering Office na mag-create man ng Plan B bilang pagsiguro sakali man na dai talaga makahabol ang patrabaho kang Plaza Quezon asin dai itugot kang pagkakataon asin mga sirkumstansya ngaring magamit ang bagong Plaza Quezon. Siyempre gusto ko na matapos, pero baka kaya pag pig-rush, magka-problema lugod. So kaya kaibanan ni si Allen pag duman, sabi ko kina Allen, dapat sindan na kan si nagigibo, si closely mag-coordinatean sa CEO para kung di talaga mahahabol, mag-plan B na kami. Mag-set up ulit duman sa dati. Pero naghagad sinda ni about 2 weeks to determine kung makakahanap silang supplier para duman sa concrete pavers. Hopefully, makakuha. Kung ano man, sa grounds, plus stage, dawa di tapos, pwede naman. Maglaag na lang backdrop
Daw si Urulay may maglaag na lang katong baga membrane tent. Total magayon man ang membrane tent na pang-ribay siya. Kayang bubong di mainit masyado o pinakamasakit pa pag nag-uran. So ready naman kita. Ang sabi talang ti Allen, mag-ready man giraray kasi plan B just in case. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. At Nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.